Giiraassi de'iya go'a biittaawati loyttidi eranaadan luxetta keettaa citatun imettiya akeeka aassiyo luxettaassi gita beeray de'iyoogaa karo moconan Hawaasa daasha xaafo keettay erissiis. Giiraa balbakkiyoogaanne seeraappe kareera polettiya danota teqqanaayyo lo'o kandduwaara de'iya yeletaa kessanaayyo luxetta keettatun doomettida oosota minttana bessees yaagidaageeti qassi gumruk komishiniyan Hawaasa daasha xaafo keettaa. Xaafo keettati issippe naa"antto xekka luxetta keettan luxiyageetussi oyshanne zaaruwaa annaaciya Wolaytta Sooddon annaacissidosona. Abrahaama Beetelema giigissidoduwaassi Tesfaye Temesgena. Deriyaappe shiishshiyo giiraa yesuwaa dichchanaayyo kawotettay dumma dumma halchchota kessidi oottiiddi de'ees. Ha halchchotu giddoppe issoy qassi xekkan xekkan akeekaa cuccuntiyo oosuwaa. Hagaa maaran karo moconan Hawaasa daasha xaafo keettaa, gumrukiyaa komishiniyan Hawaasanne Moyyaale daasha xaafo keettati waattan giigissido heezzantto kaya luxiya naatu oyshaanne zaaruwaa annaacee Wolaytta moottaanne Moyyaale ambbaa aysuwaa giddon de'iya naa"antto xekka luxetta keettan luxiya luxanchchatu giddon polettiis. Oyshaanne zaaruwaa shoran hashetida luxiyageeti immido qofan hagaappe kase banttawu de'iya giiraara gayttida akeekay diccidoogaa qonccissidosona. Kontraband geetettiyaagee woykko likkee baynnan woy kawuwaassi taksiya qanxxennan oottiyo hegee issi biittaa bolla gattiyo qohoy daro qohota diyagaa daruwaa tamaaras. Higgiyaa waatidi bonchchana danddayiyaakko, kontrabanddiyaa oosuwaa oottiya asaa waatidi higgiyawu aattidi immana danddayiyaakkonne nuuni nu huuphen wonttoyoo waanidi tamaarana bessiyaakkonne higgiyaa waatidi bonchchana bessiyaakko darobaa tamaariro wudidire gaada qoppays. Giiraa suure shiishshiyoogee dichchaa oosotuyyo zokko meqetta gidiyo gishshawu luxetta keettatun de'iya yelagata loyttidi akeekissiyoogan era cuccunttiyo oosuwaa oottiyoogee karo mocona ooso keettaa halchchuwaa hoolliyawu gattanawu maaddiyoogaa mocona ooso keettan Hawaasa daasha xaafo keettaa oosuwaa polisiya mantta Taaddasa Habtaamuu malaatidosona. የታክስ እና የቀረጥ እውቀትን Taksiyaanne giiraa era yeletaa achchan aassanaassa. Hegeekka giiraa qanxxiyaageetussi akeekaa aassiyo oosuwaa oottiyoogaappe gujuwan luxetta keettatun ootteettees. Taksiyaa citaa baasiyoogan luxanchchatu akeekay aakkanaadan oottiyogaaninne hegaanikka ay keena akeekaa demmidona giyaagan oychchi zaaruwaa annaaciya doorettida luxetta keettatun polettees. Ha"i poliiddi de'iyoogee naa"antto xekka luxetta keettatuuna. Hegaanikka Wolayttan 20 luxetta keettatun, Moyyaalen qassi 4 luxetta keettatun, xaaxi waaxin 24 luxetta keettatun ha annaaciya polidi xoonidaageeta daagiyogaaninne haratikka taksiya citan hashetidi eraappe go'ettanaadan oottiyo oosuwaa ootteettees. እውቀት ተጋሪ እንዲሆኑ የማድረግ ስራ ነው ማለት ነው። Giiraa qanxxiyonne shiishshiyo oosuwaara gayttidaagan akeekaa cuccuntiyo oosoy polettiyo heeratu giddoppe luxetta keettay issuwaa gidiyo wode giiraa bali bakkiyo genttiyonne qottiyo oosuwaa teqqanawu hagaa mala akeekaa cuccuntiyo oosoy aakkana koshshiyoogaa qonccissidaageeti qassi gumrukiyaa komishiniyan Hawaasa daasha xaafo keettaa gadaawaa mantta Mariida Taaddasa. Kontrabanddiyaa zal"ee keehin akki akkidi bees ha'i. Yaaniyo gishshatawu hagaa koyrottidi asaa erissanawu koshshees. Asaa erissanawu waannatettan yelaga naata, timirtte keettan de'iya tamaare naata, luxissiyaageeta, hegeeta erissiyoogee ha ubbabaappe dariyaagaa. Wontto biittaa ayssiyaageeti, dumma dumma kawo ooso keettan qaxarettidi oottiyaageeti, dumma dumma ooso keettan ogiyaa oottiya ooso keettaa gelidi hegaa kaalettiyaageeti, biittaa kaalettiyaageeti tamaare naatu giddoppe kiyoosona. Oyshaanne zaaruwaa annaace luxetta keettatun de'iya wontto biittiyo sheerettiya yelaga yeletaayyo immiyo maadoy gita gidiyoogeekka odettiis. Asaa ermijjaa ekkiyoogaappe woykko tangguwaa ekkiyoogaappe daro tamaarissiyo gishshawu xoqqa kawotettaappe wodhdhida mawaaqiriyaa maaran asaa ermijjaanne higgiyaa qaxxayiyoogaappe aadhdhiyaagan asaa tamaarissiyoogee oosuwaabaa higgiyaabaa erissiyoogee lo"o gidiyo gishshawu hegaa xeelliyaagan giigida prograame gidiyoogaa achchii hagaassi daro maaduwaa immees gaada qoppays. ተማሪዎቹ እውቀታቸውን Luxanchchati bantta eraa gujjana mala taksiyaa xeelliya akeekaa aassana mala oottiyaagaa ha annaacee. Hegaassikka giigida oysha suure zaarishin be'anawu danddayida. Oosuwan takkida asay zaariyo oysha birshshidi zaaridosona. Ha luxanchchati citan hashetidoogan darobata eridosona. Hegaa ubba luxetta keettatuunikka minttidi oottikko luxanchchatu achchan taksiyaa eray tumukka tillees gaada qoppays. ተማሪዎች ዘንድ በአግባቡ እንዲኖር ያደርጋል። Oyshaanne zaaruwaa annaaciyaa kuushshan dumma dumma luxetta keettaappe yiida luxiyaageetuyyonne luxetta keettata kaalettiyaageetuyyo minttettiyo daagaynne anttuwaa sartafikeetee imettiis. Bollaani qohoy de'iyogeenne maccaasa gidiyoogee aybanne oottanawu diggennaagaa ootti bessidanne salo gufantton malaalisida cora maccaasati de'oosona. Bayratettaanikka kaamiyaa laaggiyo wodiyan tiraafikiya daafaa teqqanawunne guuttanaayyo wolqqaama beeray de'iyoogaa macara eranchchati darotoo markkattoosona. Maccaasa gidiyoogeenne bollaani qohoy de'iyoogee issibaa oottanaayyo teqqenna yaagiyoogan kaamiyaa laaggiyo enotaa woraqataa ekkanaassi loohiddi de'iya maccaageetuuranne bollan qohoy de'iyoogeetuura takkida Tesfaye Firiwoota gujo birshshettaa kaalliyagadan giigissasu. Bollan qohoy de'iyoogee asi oottana giidi halchchidobaa diggenna yaagoosona. Wolaytta Sooddon de'iya bollan qohoy de'iyoogeeti nuugaa kaamiyaa laaggiyoogaa loohissiya eqotan loohidi laaggiyo enotaa ekkidanne seeraa naagidi laaggiyoogan tiraafikiya daafan asay qohettenna mala naagettidi laaggidi de'iyoogaakka yootidosona. ያው nuuni asa naagiyoogee ቀላል gidenna. Ayssi giikko daro birankka simmana danddayenna issitoo issibaa niichchikko. ስለዚህ laaggiiddi maaran mankkan naagettidi laaggana koshsheesinna dumma yaw zeebura giyooganikka asayyo qidimiya immana koshshees. Aadhdhishinikka issisa dirbbiiddi de'ettees giidi ubbasay nu oge giidi demmo hanennaban gelenna mala hara bollaa pacetetta nu bollan gakkenna mala hara asa bollanikka bollaa pacetta gattenna mala shemppokka worenna mala naagidi laagettidikko aybinne meto baawa. Ayssi taani heezzu laytta Xoossi maaddin Xoossaappe garssaarakka taakka naagetta laagiyoogan እስካሁን gakkidabay baa Xoossaa wolqqan. ስለዚህ nu naagidi naagettidi laaggikko asakka qohokko nukka እንደገና qohettokko። ስለዚህ ቀስ gidi laaggiyakko maara mankkan astawulidi laaggiyakko lo''o gaana koyees. Daro asay daro ogiyaa agee gidee ha'i asay asaa bolli geliiddi hamettees. Xeelliiddi asay asaa bolli hamettees. Ha ashkarkaara oyqqida asay በጣም bana naagana bessees. Ogiyaa ba saatiyaa naagidi kiyana bessees. Hagaa xomppiyaa qassi hagee tiraafikiya adagaa xomppee yiyoosappe jammarin hegaa katatalettiyo nuyyokka lo''is. Ayssi giikko kase asaa bolli sugettidi yees. Asay ba ogiyaa erenna. Ogiyaa aggiigidi adagaa siyidi hagaa ተሽከርካሪያ giddo biidi gelees. Hegee ubbay asaayyo qassi dariya baggan koo ግለሰብ asay bas gediyaara hamettiya so silxana imettiya gaada qoppays. Ha ta baggaasa gidikko taassi chiggiree baawa. Ta taagaa ta ogiyaa naagada bays, ta ogiyaa naagada kiyays. Xomppiyaa saatiyan yeddiyo saatiyan kanttada biyoosaa bays. Wolaytta moottan kaamiyaa laaggiya macca asatu paydoy keehippe guutta. Yaatin ayba macaraanikka gelidi oottiyaba gidikko macca asay lo''o ayfiyaa xaafissanawu danddayoosona giida nuugaa kaamiyaa laaggiyoogaa loohissiyo eqotan loohiiddi de'iya macca asati kaamiyaa laaggiyo anttuwaa demmanawu suure loohiiddi de'iyoogaakka qonccissidosona. Daro bagganay aayoti xanaqqaqettidi laagganawu bessiyoogeeti macca aaya gidida gishshos keettaakka waanna oyqqiya gidida gishshos hara asatu bolla shemppo bolla gattiyoogaa ጥንቃቄን ያው laagawus guus. Macca naytas daro wolqqay de'ees. Hegee loyttidi asaboosona. Daro ooso issi bolla oottanawukka danda'oosona. Wolqqay de'ees, wolqqay baawa gaanawu koshshenna. Hegaa mela aaya gidida gishshos oottanawu danddayikke gaanawu bessenna, oottanawu danddayettees. Na'ikka diikko harabaykka hara oosokka de'ikko issippe udidinne oottanawu danddayettees. Loohiyo wode በጣም yashshiis keehippe kabbadees shin yaw qiiba wayssidaagaa shin hegaappe qassi yan silxanaa etikka immidosona. Amaaleletikka immido silxanaa ekkidoogaara ta na'aykka guutta guutta bessiyoogaa silxanaa ekkaas. Taani ha'i ta giyaappe ehiyoogaakka hagaara ehays, efiyoogaakka hagaara efaada bayzzays, bayzziyoogaakka asaassi efaada astanaagada giikko hagaara efaada woxissa efaada gattays. Hegaappe qassi immido saatiyan ta oosuwaa oottays. Biittaa xekkan ogiyaanne tiranspporttiya macaran kiyida awaajjuwaa maaran Wolayttan de'iya bollan qohoy de'iyoogeeti loohidi laaggana mala bessiyaagaadan loohissiiddi de'iyoogaa qonccissidaageeti nuugaa kaamiyaa laaggiyoogaa loohissiya eqotaa gadaawaa Mantta Borkku Indiriyaasa. አካል hagee bollan qohoy diyo asata nu oosuwakko hagaa makinaa laaggiyoogaakko loohissiyogaakko ehiyoode eta nuuni dumma ogiyan silxanaa immeettees. Etayyo koshshiya silxanaa kifiliyan immiyo silxanay de'ees. Kifiliyaappe kare kiyidi hagaadan dembban immiyo silxanay de'ees. Etayyo eta qohuwa eta gudaatiya woy eta qohuwaara biya hunetaani eti laaggiyo makinay giigidi etayyo. Imettees. Hegaane eti lamamadettoosona. Ha'i hara asay naa"u kushee naa"u tohoy mulu payyatettay diyo asaagaa gidenna etaagee dumma hunetaan eta qohuwaara gattidi hagee giigikko lo"o giidi ተጨማሪ ባለሙያቲ oottiyo oosoy de'ees eta makinaa bolla. Hegaan he makinaan eti tamaariyoy hegaa he makinan salaxxani he makinan fattanettidi manjja fqaadiya ekkoosona. Mantta Borkku Indiriyaasi gujjidikka tiraafikiya daafaa teqqiyogaa ginan gita beeraa bessiyageeti darotoo macca laaggiyageeta giidosona. Asaanne macca asaanne ha moyaakko ehidi be'iyoode macca asay timirttiyakka sohuwaara hagaa ekkees. Timirttiya ekki simmidi manjja fqaadiya ekki simmidi ogiyankka laaggiidde attuma asaappe daro xinqqaaqiya ekkoosona. Adagay merettennaadan, asaa shemppuwa hayqqennaadan, dumma dumma nibretiya bolla gudaatee gakkennaadan keehi xinqqaaqiya ekkiyoogaappe doommaagaani ha'i nu biittan Itoophiyankka gidikko macca asatu adagaa gattida macca asatu quxuree በጣም attuma asaara xeelliyoode etaagee quxuree keehi guutta. Bessiyagaadan loohidi kaamiya laaggiyo anttuwa oyqqiyogaaninne naagettidi laaggiyogan tiraafikiya daafaa guuttiyogan ubbaykka ba aawatettaa kiyana bessees.